Ағбандағы 24-ҷі школада «Ине тілі — халых пірігізі» пылтыр чуртасха кирген чапсых проектінең таныстырған. Аның ӧӧн пӧгіні — хакас тілін сӧбіренең ӱгренерге. Хакасияның ӱгредіг министерствозы пос тілін хайраллир паза тиледер пӧгіннең аймах марығлар чарлапча. «Ине тілі — халых пірігізі» пылтыр анда аралазып, 400 муң грант утхан. Ол ахчаа компьютер паза пӧзік синде видеоға суурҷаң аппарат алылған. Аның устағҷызы Нина Майнагашева тоғыс оңдайларынаң таныстырған. Пастап компьютерде портал хакасского языка азып аларға кирек. Анда оларның аймах тоғыстары сығарыл парғаннар. Анда тілні ӱгренер аймах оңдайларнаң танызып аларға чарир. Мында аймах частығ улус аралас полар. Сағам за иң чиит кізі — ол 5 частығ оолағас. Ӧӧн пӧгін полған пістің сӧбірелерні, я, іҷе-пабаларны, олғаннарны хада хакас тілін ӱгренерге чӧптеп аларға. Аннаңар піс сағынып алғабыс, хайди іҷе-паба постарының палаларын хакас тіліне ӱгредер оңдайлары пар. Паза постарына палаларны хада ӱгренерге чарир хакас тіліне. Аннаңар сӧбірелерні, я, Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальный гимназия-интернатта позырахта уроктар иртчелер, я, городтаң анда сӧбірелер чыылысчалар, я, аннаңар піс анда оларнаң хада тоғын, я, хай пірее сӧбірелерні хада тоғынарға хығырып алғабыс, я. Тӧреен тілні сӧбіренең ӱгренер проектте араласчалар Ағбандағы хакас тіліг ӱгредіг пірігістері, ол санда национальный гимназия, 22-ҷі паза 24-ҷі школалар. Пос тілін чахсы пілчеткен олғаннарның кӧбізі хормачы ойыннарда араласханнар. Орыс тіліг «Ералашты» хакас тілінең дее турыстығ кӧзіт пиргеннер. Ана ол ӧткін араласчыларны алынҷа сыйыхтарнаң таныхтааннар. Оларға араластығ пічіктердең пасха сағамғы техниканаң айғасчатхан садығ туразының сертификаттары читірілгеннер. Хакас гимназиязының олғаннарын хормачы ӱгретчі Татьяна Казанаева тимнеен. Пісті тимнеен Татьяна Фёдоровна, пістің классный руководитель, пістің сценка адалған «Чир-чайаан чарылтхан». Хайди піс сӧбіренең хада чир-чайаанда отдыхать, тынанғабыс. Мин главный рольда полғам. Хаҷан прайзы чоохтааннар, хайда олар полғаннар, мин оларға чоохтаам. Уғаа хомай нимелер. Анаң Татьяна Фёдоровна мағаа чоохтаан, ол нимелерді чоохтирға чарабас. Чапсых проектте ідӧк пос тіліне хынчатхан паза анаң тирең айғасчатхан ӧткін кізілер, хакас сӧбірелер, ӱгретчілер паза даа пасхазы араласхан. Хакас тілінең тадин оңарарға итсе, аны сынап таа кічігдең ала сӧбіреде ӱгреніп пастирға кирек. Анда даа ағаа хыныс олғанның чӱрек-кӧңнінең сыхчатхан чіли пілдірче. Ол іҷе-пабадаң пирілче. Ағаа ууҷалар анзына улуғ хозым итчелер. Іди ӱс-тӧрт тӧлнің палғалызы пос тілін чахсы оңарарға паза аны аарлирға кӱстепче. Андағлар пӱӱнгі кӱнде уғаа асхынах тоғасча. Прай нимелерін чахсы, глаголның, хайди даа, склоняем род, родтың склонять итчебіс. Анда ойнапчабыс, хакас тілінең чоохтапчабыс кӧмес. Мағаа кӧңніме кірген проект. Мин сағынчам, хакас тілін пілерге кирек. «Ине тілі — халых пірігізі» мынаң ары даа пу тоғысты узарадар. Оларнаң хада тоғынарға хынчатхан чиит тӧлнең паза сӧбірелернең ідӧк ле хада пірге пір чӧпнең тілні тиліт парар пӧгін турча. Пос тілін пілбинчеткен улусха аймах кӧзідімнер пиріп, анаң чоохтазарға ӱгредерге. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.